Rimeikapta khamataiya paobing. Khararnao sanbingli entertain kala seihā sāmi khavai Old Age Prayer House Wunghon Baptist Church li tharchikat haira. Ukhrul District li khare sāda 8 Ball Pool Championship sāhaira. Manipuri naona chihaoda ari arai kala naomei kaphung phenlaga Kari Police na tukhuimi kahai, Kangpokpi Police na vāngatang khuimi haira. Leikhyang thor, The Tangkhul Express News, Okcharphi A Chahongna pāmida lei, aja pao meisaina nganāngarumsa. Khararnao sanbingli entertain kala seihā sāmi khavai Old Age Prayer House, Wunghon Baptist Church li tharchikat haira. Old Age Prayer House chi Ko North East Mission, KONEM eina Tangkhul Theological Association, TTA na rungmida haophok khamina. TTA wui Director Reverend Penner Makan na tharkachikat seihā sāmida mission haokaphok rani chili KONEM wui Founder Director Ramthing Kasarla vāzanga. Old Age Prayer House li khaung ngatateidali haimida mission chiwui team na kha ramwui khararnao sanli khararchan vāsāsā jira kala athumli yaothui vāvā jida yangsangmira kala shim chi seihā kasā pam sāda haira da Ramthing Kasarna hānga. Union Baptist Church Imphal wui Chairman kala Imphal li khalei Tangkhul Baptist Church bingwui pastor bing, ringnai khawui pastor bingla Old Age Prayer House Wunghon Baptist Church li tharchikat rani chili vāzanga da Mission Coordinator Pakmi Mahongna hānga. Ukhrul District li khare sāda 8 Ball Pool Championship sāhaira. Ngahān chi Gracias Restaurant eina Tangkhul District Tribal Development Council na makhokmida, achahon thang tarik 6 eina 7 thang Gracias Restaurant Ukhrul District li rungkhamina. 8 Ball Pool Championship kharewui single category li Hunphunnao Thothaimi Samshokna khayui samphang haira. Kala Miki Huishunaona kakhaneli zanga. Mi khanini khangareoli Halangnao Hangsing Vashaina single lila khayuiya Thothaimi Samshok anina khayui samphanga. Ukhrul District wui khare 8 Pool Championship li khayuiya Hunphunnao Thothaimi Samshok hi 2009 kumwui eina pool ngareora sālaga Ukhrul li pool board maleiluithuda haophoklaga 2013 kum ngasām haowa da hānga. Kala Gracias Restaurant eina Ukhrul District Tribal Development Council na makhok khami ngahān hina Thothaimiwui khare pool tournament ngasāya. Thothaimina TTE li khararchan kasāli awui khare ngahānli khayui samkaphangwui ringkaphā phongshokda state level lila ngareongaiya. Ithumli apong phākhami leiakha ila hotnāmeida maikhayā khuikhavai sālākra da hānga. Khare 8 Ball Pool ngahān rungkhamilila ningkashi phongshokda Thothaimina hānga. Amei Miki eina amei Norbert li kachungkha ningshiya, anina pool khangareobingli platform khamiwui vang kala yaruina katom khamiwui vangla ningshiya da hānga. Rākhara atamlila hithāda rungmi chingshap khavai kakatom makhavāt samphangranu da Ukhrul District 8 Pool Champion Thothaimi Samshokna phongshoka. Ngahān ranyeli artist Yungyung eina Chikami Raihing, Mapumnao Khangamso kala rapper Ramreithan Luithui athumna lāsak eina shuruk khuimida makhokmibingna ningkashi phongshok haira. Langmeida Ukhrul District wui khare 8 Ball Pool Championship rungkahai chili well wishers bing, rākhangareonaobing eina rākhayangnaobing rāzangmida mapung phākashapna da ningkashi phongshoka. 44 AC BJP intending candidate Ngakuimiza Asai eina intending candidate ADC Nungbi DCC Khathing Luiram athumla special guest sāda vāzanga. Kala athumna katom khami azak sāda pāngranla mihaira jiya. 45 Chingai AC wui BJP intending candidate Ningam Chomroi kala kakatom chitheida lan einala ngachonmiya da hānga. Football, volleyball, badminton, hikathā mang maningla table tennis, 8 ball pool kala basketball hikathālila mathāda ngareolaga rākharāli district la state level eina ngahān rungshap khavai sāsa kaji ningrin leiya da makhokmi Gracias Restaurant wui akhava Ngiyeimi Huishunao eina rānyei chiwui event manager Norbert Khayina phongshoka. Manipuri naona chihaoda ari arai kala naomei kaphung phenlaga gari police na tukhuimi kahai Kangpokpi police na vāngatang khuimi haira. North East State wui city akhali achā kachāng Manipur wui mi akhana second hand Hyundai i20 gari lokhuida servicing wui vang October 11 tarik 9 thang vāhai kasāna. Kha chithang second hand car dealer pa china horāda khavāli apam chiwui police team na tukhuilaga police station khuivā haowa. Hāngda khalei mipā hi Helchamang kaho Keithelmanbi Military Colony, Kangpokpi District wui mina. Police station li officer in charge china ali pung 11 khangahān sāda ari arai naomei kali thumhaili khala marlak eina ngahāna chiya. Ana second hand gari khalowui lairik chitheilala mashitsangla mahāngkha mamayāmara da sāmachida da hānga. Ali thang ngayākha lockup li hailaga awui shimkhurli eina tangda pao mamimana da hānga. Mipā chili police na tandi eina awui second hand gari chiwui black sale deed la shoisangsaklaga gari chi khuithui kahaina chiya. Chithāda Manipur wui mina chihaoda ari arai arms londa leiya da kasā chi mangi phutmana da maram hili yangsangmida gari chi vāngatang khuikhame Kangpokpi Police SP Kartik Maladi na phongshoka. Ningmong phaphālaga khayon makhalei ali rekakharek mangayila narkapam ngapon kazā hikathā otsakli Manipur Police li na kalikhala mamayāmara da SP china hānga. India wui apam ngatateidali chithāda kachipat kashok tharan Manipur Police li hānglu, makashoi yangsangmira kajila Kangpokpi SP china yaruili hāngchiphuna. Kamjong District li PSA oxygen plant wui vang technical otpamli thāsang kahaibingwui interview rākhara tarik 11 li sāra. Interview chi Manipur Police Housing Corporation Complex, 2nd MR, Imphal, Kamjong District DC Office Camp li sāra. Atamna ngathor pung 11 li haophokra. Otpamwui vang thāsang kahaibing china qualification wui original documents kala experience leiakha chiwui lairik singda pung 10 li mahuimeila interview pamli rāshung phalungra. North East li khare Homegrown Private Medical College, Shija Academy of Health Sciences haophok haora da Shija Hospitals and Research Institute na phonghaira. Shija Hospitals and Research Institute Private Limited wui Chairman and Managing Director Dr. Palin Khunthongbam na kahāng athishurda Private Medical College kathar chi haophok khavai National Medical Commission na yangkazaklaga mayāmi kahaina. College chili zingkum akhali katamnao 150 kada khuisangra jiya. Health Village, Langol, Imphal West li khalei Shija Academy of Health Sciences chili health science tamkachithei mang maningla affordable health care mira kala state wui vang medical value tourism apam ngasāra jiya. Dr. Khunthongbam na kahāng athishurda aruirui North East wui apam saikora zanglaga registered doctor 35,396 leiya, kala medical college 16 shikha mang leiya. Chi chishatna Assam li, kala Manipur eina Tripura li khanirip leiya. China mangli Manipuri 700 shikhana medical tamda lei da Dr. Khunthongbam na hānga. Kala Manipur li medical aspirants 400 lāngda khaleiwui ngachaili katamnao 150 mangli government nominee sāda kapangkakhuina. Kum kachida Manipur wui eina healthcare kala medical education li tāda khalei hi lupā crore 500 kāya jiya. Kala Manipur makhaning ayar ngaleili healthcare vak tamzatda khalei chaksang serakha chungmeikharda leida khaleina da Dr. Khunthongbam na hānga. Shija Academy of Health Sciences chili academic block akha kala bed 700 kakā teaching hospital la zingkum khaniwui alungli semkāra da leiya. Senapati District wui eina thang kachida kaphonga newspaper Hills Hornbill Express zingkum 10 angasut ungshung haira. Khanuithot kathum, N Rong, K Athiko kala Peter Adani, ashi kathumna kakatenao akhawui eina haokaphok newspaper chi zingkum 10 zatrada chiwui staff kala management na Hills Hornbill Express na kaphong pao kapābing, critics bing kala kakatomnaobingli ningshi phongshoka. Senapati District li newspaper chi haophok khavai kasāli Naga People's Organization wui President sākasā, maon sākahai Mathibo Tili eina IGNOU wui Regional Director sākasā Joseph Kuba anina mathālāk eina katommi kazummi haida leida Hills Hornbill Express na ali ningshi khayākashi phongshoka. Kala Hills Hornbill Express li technician sākasā maon sākahaiya S Roland lila phaningungda khayākashi phongshoka. State hiwui MLA khani RK Imo Singh eina Yamthong Haokip Bharatiya Janata Party li vāzanghaira. Congress li kasāngkha zatra kahai shimkhur eina kharā Sagolband Assembly Constituency wui MLA RK Imo Singh kala Saikul Assembly Constituency wui Yamthong Haokip na aya BJP li mingchan sāhaira. Ani khani vākazangwui ranye New Delhi li sāda Union Minister Sarbananda Sonowal eina party wui Manipur in-charge Sambit Patra anila chili vāngaruma. Prime Minister Narendra Modi ngalei hi leiya khavai, chingri khavai ot tarākha sāhaira da Imo Singh na hāngsanga. Law and order problem, blockade sāsā kaji kala kaphung eina tampak ngakai khangarok hi leisāya, kha hikathā hi ara maleiluimana da ana hāngsanga. MLA Imo Singh wui avāva Rajkumar Jaychandra Singh hi Manipur wui Chief Minister la sāsāya kala state wui eina khare Union Minister sākhareyana. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi khani samphanga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui khani chi zangda thingkha 861 kashung haira jiya. Aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 12 leida leida TSO report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. Khararnao sanbingli entertain kala seihā sāmi khavai Old Age Prayer House Unghon Baptist Church li tharchikat haira. Ukhrul District li khare sāda 8 Ball Pool Championship sāhaira. Manipuri naona chihaoda ari arai kala naomei kaphung phenlaga Kari Police na tukhuimi kahai Kangpokpi Police na vāngatang khuimi haira. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei hopefully saikhangayā zimiksho ngasāserranu.